الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يد الله مع الجماعة. Aijja Julai 13 tarík, 2025, aññí fura Rohingya koumor muúntu házir óiyi de kissú hotá loiyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Arakan Rohingya Salvation Army, añárar fura Rohingya koumor amir, lidar Abu Ammar Jununi, Allah taalar hañsé emtehánor moiddé asé. Allah subhanahu wa taalaye yián onorattún zani luwa foribó de ki Allah taalaye asé. Ze honó uggwá koumor cánti edde amon olla bóliyore mehénnot goré, Allah taalaye beci dóilla emtehán edde ebtela ókkol goré. Tótolla bóliyore mor fura Rohingya koum, añárar fura lidar, Rohingya koumor lidar uore asé ebtela emtehán ókkol aiccé. Te yiánor moiddé onora bilkúl perecán no óiba. Alhamdulillah, añárar amir Abu Ammar Jununi Rohingyar koumor Arkanor bútore becá-beci mehénnot goríyore, becá-beci asé kurbani diyóre, añára Arakan Rohingya Salvation Army, Rohingya koumor asé army hoiyóre fura duniyare zanai diyé, alhamdulillah. Tótolla yián onora buzí raikkó, mor Rohingya koumor, añára, añárar amir Abu Ammar Jununir nezamore Arkanor bútore kaem raikkí. Hattá ke zedún niki nezam, sistem, tortib asé, inore mozbutottú mozbut goríyore añára asé, goríyore solaiyore nizar, alhamdulillah. Ibáre honó ducmone, honó kiyóye bái no faribó, incállah. Tótolla añár fura Rohingya koumore yián zanai didde, átor moiddé hora, théngor moiddé beri laga, yián de asé buzdil ham no, yián de asé bahádurir ham. Buzdil ham uba diba niki zalem ókkolor nise tákiyore buzdili zindigi goré, ibáre hoó de buzdili. Añárar amir alhamdulillah baháduri ham goijjé de fura Rohingya koumor cántilla buliyóre. Incállah, añárar amir Abu Ammar Jununir nezam asé, tortib asé. Incállah, honó hálotor moiddé honíkkar asé Arkanor zobinottún zarra borabor edde lari no faribó, incállah. Toi ótolla hoiddé ki mor Rohingya koum, onora dua goró, añárar fura lidar, fura Rohingya koumor lidar, onora añárar amirolla, onora amirolla, onora zate dilor sáte dua goriba, incállah, hókkor fore Allah taala sáñt táke, incállah. Yar baade aññí Arkanor zobinor bútore zedún niki eteni koum asé, yar agor bout agor tilotir asé, añárar Rohingya koumor fúañre becá-beci koum ókkol accíl, ere Murung, Samma, endilla Sak, endilla Mog, asóle zin niki bacinda accíl iín, añára ek fúañre táki, bái bái dóilla, beca kina códori, añára ek fúañre goittám, añárattú honó forók no accíl, honó maramari no accíl, honó ektalaf no accíl. Yá yó, añára Arakan Rohingya Salvation Army, Arkan zobinor moiddé zaga zaga zibin niki añára dase lorái gorir, añára honó halotor moiddé sivilingor fore, pablikor fore honó halotor moiddé añára hamla no gorí, añára hamla no goríyum incállah. Yián fura duniyare zanai di, fura duniyaye zane, ziba niki Mog bagi, ziba terrorist group asé, ibá óilde sirif aijja Rohingya koumore zulum goredde no, Arkanor bútore zedún niki eteni koum asé, endilla Samma, Murung, Sak, Koi, Samma, zedún koum asé, inor asé fúañre fúañre asé zulum, tacaddud ókkol goredde iín fura duniyattú asé nitaiya no, fura duniyaye zane. Yar baade zaiyóre Añára yián fura duniyare zanai didde. Añára Arkan zobinor bútore, añára Arkan Rohingya Salvation Army, Arkanor bútore toiyari loiyóre, Arkanor bútore training field banaiyóre, Arkanor bútore hár ekkán tortib, nezam, sistem banaiyóre añára Arkanor bútore tákiyóre, añára diba niki añárare zulum goijjé, añára zaga zobin hári loiyé, añára dase decótti nelai diyé, e Mog bagi terrorist ziba asé, íba loiyóre mukabela goríballa buliyóre, añárar nezam, sistem, field, añára hár ekkán ciz Arkanor zobinor bútore aijja onora sailó, training field, añárar fighter, añárar fuain Arkanor zobinottún añára fura duniyare hoi didde. Ar Bangladecor bordarot, Bangladecor saidot añárar honó training field nai, añárar honó toiyari nai, yián fura duniyaye sailó. Añára zedún niki, añárar ducmon diba niki añárare zulum gorí nelai diyé, zulum gorát asé aij foijjonto. Íba loiyóre furafuri mukammal añárar azadi, añárar zaga zobin, añárar dase right fai foijjonto añára dase lorai goríyóre zaiyum, incállah. Yar bade akérir din añí yián Mog bagi e terrorist gurupore zanai di. Añí onoráre yar age boyanor moidde hoiyí de asé, onora Arkan zobinor moidde añárar loi lorai goittó aibá de no. Onora dase Arkan zobin hoó de yián, onora sita hóla bonibo, onora foñte foñte lac fera foribó, onora lac feraibar intezarot táikto. Añí yar age hoiyí di, zeén niki alhamdulillah, Junor 28 tarík, añára 27 tarík, endilla yar ageyó zaga zaga moidde zedún niki lac ókkol onora feraiyó, onora feraibálla uddor asé, no uddor feror. Arkan zobinor moidde zaga zaga bac ói giyói, onorar Mog bagi e terrorist ókkolor lac ókkol. Onora nize deikkó, fura duniyaye deikké. ARSA ye dase mariyóre onorar lac ókkolore keéngoríyore félai diyan, onorar lac ókkol no nizor. Ótolla añí onorare hoói dir, onora yíayo hoói dir de, onora zedún niki Arkan zobinor moidde añárar loi lorai goittó aibá, zaga zaga, onora wafes no zaiba, incállah wafes zaito no diyum, biiznillah. Onora yián fúni loiyó añár zubanottún. Onorare hár hálotor moidde añára dase mariyóre zai onora sita hóla bonibo de onora ere. Onora beri fuain, onora maa baf, saito mone no hoddé óite óile, háraito mone hoddé óite óile onora Arkan zobinor moidde lorai goittó aiyó. Añára honó hálotor moidde onorare iri no diyum. Onora akéri taim, incállah, añára fura Rohingya koum, fura 40 lak, alhamdulillah, Arkanor zobinor moidde toiyari loiyóre onorar loi lorai goríyore nizor dase right, nizor dase azadi, nizor dase zaga zobin hár hálotor moidde loiyóre zaiyum, incállah. Yián onora fura bekkúnore hoói di de, yián cúndor gorí fúni loiyó, fura duniyare uddó. Amir Abu Ammar Jununi. Rohingya koum. Rohingya koum. Rohingya koum. Candi. Rohingya koumor azadi. Incállah loiyóre zaiyum. Añí fura Rohingya koumore ar tobatin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.